guhinduka Ibendera byase guhinduka. ahindura ibyase guhinduka Amen. amen Ni bande banezerewe? amen Ni bande bakiri ngaho? twese Ni bande turi kumwe ngaho? Amen. Yesu uramwumva. ndamwumva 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 Nawe uramwumva. ndamwumva Yesu uramwumva. ndamwumva Mbega uramwumva. ndamwumva Yesu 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 uramwumva. ndamwumva Nawe uramwumva. ndamwumva Yesu uramwumva. ndamwumva Nawe uramwumva. ndamwumva Yesu uramwumva. ndamwumva Nawe uramwumva. ndamwumva Yesu uramwumva. ndamwumva Abamwumva tuvuge amen. Numva bibogaboga, numva bibogaboga, sibyo kuvuga ku munwa gusa, numva bibogaboga, numva bibogaboga yo numva bibogaboga, sibyo kuvuga ku munwa gusa numva bibogaboga numva bibogaboga, numva bibogaboga, sindabivuga ku munwa gusa, numva bibogaboga, numva bibogaboga numva bibogaboga sindabivuga ku munwa gusa numva bibogaboga numva bibogaboga, numva bibogaboga, sindabivuga ku munwa gusa, numva bibogaboga. numva bibogaboga numva bibogaboga sindabivuga ku munwa gusa numva bibogaboga Oh, numva bibogaboga, numva bibogaboga, sindabivuga ku munwa gusa, numva bibogaboga. numva bibogaboga Hey! bibogaboga sindabivuga ku munwa gusa numva bibogaboga Numva bibogaboga, numva bibogaboga, sindabivuga ku munwa gusa, numva bibogaboga. numva bibogaboga numva bibogaboga sindabivuga ku munwa gusa numva bibogaboga Amena. Je ndumva umunezero mwinshi. amen Amina. Haleluya. N'abana baranezerewe. Abana haleluya. Haleluya. Amashimwe cyane ku Mana. Ndaryohewe kandi kuba muri kino kibanza. Ndaryohewe kuba Imana yemeye kandi kuturungika hano. Ndaryohewe kubona mufise umutima wo kurondera Imana muri urwo rugero. Ndaryohewe noneho dusigaye dufise n'abapapa batugendera barinjiye mu gikoma. Amina. Amina. Amashimwe cyane ku bwawe. Ndaryohewe kubona Imana ibandanya ishigikira uno munsi. Ndaryohewe kandi ko Imana izobandanya ushigikira mu izina rya Yesu. Ndaryohewe ko kino kibanza ari kibanza cyo gukura amagorwa kugira ngo twinjire mu vyacu. amen amen Ndaryohewe ko kino kibanza ari ikibanza cyo kudukura ko imikoshi n'imivumo kugira ngo twakirize Imana yaduhamagariye. Ndaryohewe ko ari ikibanza Yesu yahisemo kuduha kugira ngo ukuganira kwacu nawe atwibagize ivyatubabaje. Ndaryohewe kuko akahise kabi gategerezwa kwibagiranwa mu izina ya Yesu mu izina Yesu kandi tumukomera amashi. Urabona ko uno munsi akavura kabaye n'inzira itari yoroshe, ariko umutima wanyu wari ukomeye kuza kurondera Imana, warushije cyane ingomezi ivyondo vyari mu nzira. Muyikomera amashi murabahiye. Amena. Amena. Kubona uvyuka mu mbeho nk'iyi uza kurondera Imana bituma nza kuronga ikigwa ciza cyo kukwigisha no kukubwira ko icyo wejeje gukora gifise icyo kimaze mu bwami bw'Imana. Ariko tutamara umwanya mwinshi abumva kwicara abo kwicara, abumva ko batokwicara nabo bagume bihagarari kugira ngo dushobore gusangira ijambo. Haleluya. Banje gushimira Imana cyane kubwa bano bahungu banje Olivier na Bertrand babanye namwe muri kino gihe narindi mu masengesho. Munyemerere dukomere Imana amashi ku bwawe. Igihe nariko ndasenga ngaha ariko ndumva ngo bariko baratera ikirenge mu cawe, kuko hano hantu ndizera ko ari ibintu byinshi ndiko ndashikako kubera imyanya namaze nza ngaha gusenga no kubigisha ijambo ry'Imana.
umwitwarariko n'umutima wo kubarondera ca gihe niwo ushikanye kuri uno munsi. Ko Imana yabonye uwo mutima ihitamwo kunyagura no kunyagurira. Ubu rero ko yasubiye kandi kumaka karyo iriteguye kundungika mu rundi rugezo, iyo niyo Mana nzi. Kuba nabo nyene bariko baratera intambwe nuko bateguye kubashira mu rundi rugezo. Kuba twese turi ngaha ikititeguye kutungika mu rundi rugezo. Imana yo mu ijuru yongera ibahezagire cyane. Imana yo mu ijuru yongera ibahezagire cyane. Ari ibintu bizo mu buzima bwanyu bizokomeza abantu bose uko Imana ari umwizigirwa. Dore ko mbandanye ijambo ngomba kumva abantu babiri bavuga ngo muri izi ndwi zingahe cyangwa muri iminsi ingahe tumaze ngaha ndafise intahe mu munota umwe, ari ikintu cabaye sinora nsenga ndiko ndasenga, sitora mfungura sigendo ngakomekenya mu gitondo za sita no ku mugoroba, nahora mfise ubwoba bwaraheze sinora nizera ariko vyararangiye, nari mfise ububabare ku mugongo bwarakize. Abantu bafise intahe nka babiri kugira ngo nce mbananirizako. Ninde afise ico shingira Imana intahe kuva umunsi atangiye gusenga? Karibu cyane. Amen. Amen. Amashimensha ariko araza gusenga. Kwa gatatu maraje ngaha anya. Je ngaha ndasenga. Hama muri iyo ndwi nyene Satani aravyura ingunza mu tubana. Avyuye ingunza abo tubana bashaka kunyirukanisha bagenda kubwira umubosi ngo yinjiza abagabo 6 ku munsi kandi batandukanye, ariko ndavuga ati Mana nyamba ari wewe Mana senga utari bayari kuko ndanzi ko atabagukurikiye azomara Mana. Ati nyamba ushaka komva ngaha ko hageze komva ngaha, ati harageze, ati bikuve ko wenyene. Ushaka ko ndahave ariko ushaka ko ndahagume. Cyo ndafata igifungo ndisonzesha ndasenga. Bamwe batangura kuncira imanza ngo urya ngo numukizwa ngo ntasenga ntagira iki, ariko je ndi umwana w'umuntu gusa. Umuntu yashavuye ntareka kugira kuvuga, je narashavuye vraiment ndavuga. Hama rero ndagenda mu cyumba ndasenga mu ijoro ndavuga ati Mana byose niwe ubizi. Hama ntashe mvuye ku kazi hari mu ma 18 rimwe sanga umubosi yaje, umubosi acavuga ngo irinzi ngo ndayikeneye ngo dimanche ngo uzosohora ibintu byawe ugende. Umubosi ndamubwira ati jewe ubu nyene dimanche sinoba ndaronka ahonja. Ndamubwira ati jewe ndandaza itomati, ati guheba kudandaza nkagenda kurondera inzu, ati byo nkora byo cari. Je vraiment ndaguma ngaho. Hama umubosi acarahamagara nyene ubundi mugabo arabayo mazi, aramubaza ati ubu mudame yinjiza abagabo batandukanye. Aravuga ati uwo mudamu jewe umugabo nzi aza kumuraba n'umugabo bavyaranye n'uwo nzi, umugabo umwe ahora aza ngaha anya, atabo bandi ntabo nzi, atarava ngaha akagenda kwironderera mu gatondo hama ku mugoroba agataha. Genda shima Imana kuvyivyo onye. Hama umubosi acavuga ati ndatahuye ko ngaha bakwanka, rero Imana irancira inzira ubu n'amahoro ndashima. Amen. Ndabishima cyane gose mu ntera Imana amashi kuvyo yankoze. Dukomere Imana amashi. Nawe nyuma Fabrice nawe ndabashimira. Yesu ashimwe kandi. Yesu maremare. Kaduze umwe amacha kurikira umunota umwe. Noshima Imana cyane kubera nari numva ngwaye indwara zitandukanye. Naramene ku mutwe. Nari n'indwara zadutse mu bana, bamwe ngo ndababwire gutwenga bagacaha abandi bagacaha. Kubw'iki kibanza Imana yazanye ngaha ndashima Imana, mwoyimpera amashi kuko sigomba gutwara. Amen. Yarakize abana baragarutse mu gusenga, Imana iragaheza gigo. Amen. Ubundi nabavuga ko munota mwe nkuye. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe kandi. Amen akandi. Ndashima yuko naje ngaha ngwaye kweri imaze umwanya nice hari ukuntu ntagurutse, naca numva ibintu bimvanagura amaguru, ariko ndabwira abantu jewe burya ndagwaye musengere, ati kandi ibintu bifata birampaza. Ariko baba barasengeye kandi kigira kabiri, ubu narakize ndi muzima, n'umwana wanje waramusengeye arakira. Isherekeye civyo navyo nawe n'urusako yararugize, nitwe tubana, urumva si jewe siwe twese twaragize amakosa. Nakuntu wowe usenga usoma Bibiliya twese turayisoma, ukacuvuga ngo umuntu arameze ugwiri ku mutima. Ucyo usanga rero haje amajambo menshi, nico gituma rero nashoboye kuvuga ngo umuntu amufitiye inzigo nawe afise inzigo. Ahubwo ciza ntaze ngasaba imbabazi nawe asaba imbabazi.